Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:04 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraantabay sa pangaran kan Newsbase Mega Force Patrol asin kan pirminindog nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Nagpaabot nin pagbati ang Department of Interior and Local Government Regional Office No. 5 sa panganot ni Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. sa Ligao City matapos na ma-recognize ini bilang saro sa 16 na SDG Achievement Champions and Exemplars bilang rekognisyon sa indang best practices na Life on Land Integrated Coastal Resource Management Program kung saan nakapag-contribute ini sa commitment sa pagkakaigwa ng Sustainable Development Goal sa taon 2030. Kanakalis na aldaw kan personal iginawgaw ni Escobar ang kantidad 750,000 pesos bilang incentive fund sa lokal na gobyerno kan Ligao City. Personal man inipigresubi ni Maria Soledad Preña ang City Environment and Natural Resources Office bilang representante ni Alcalde Fernando Gonzales. Ang insentibo ang mga kapagsuporta sa sustainability as in documentation kan SDG-aligned local programs, mga proyekto as in iba pang inisyatibo. Naglalaom naman si Escobar na ipapapadagos kan lokal na gobyerno kan Ligao City ang nasabing trayumpo as in pagkakaigwanin good local governance as in sustainable development. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Digdi naman kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Nagsaangat ang kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte nin apelar sa International Criminal Court o ICC Appeals Chamber para hagadon ang pagbaliktad sa desisyon na ipadagos ang sa iyang detensyon. Basado ini sa dokumentong ipinasa kan kampo ni Duterte na may petsang Enero 28 kung saan ipinagdiuon na dai kinonsiderar kan pre-trial Chamber 1 ang medical report kan dating Presidente na isinumitir para sa paramientras na pagpapalaya kaini. Mientras na magigirumduman na kan Enero 26, nagdesisyon ang ICC Pre-Trial Chamber 1 na fit to stand trial si Duterte sa kinakahampang niyang kasong crimes against humanity katakod kan war on drugs campaign sa ilarom kan sa iyang administrasyon. Ibinulgar ni National Police Commission o NAPOLCOM Vice Chairperson Rafael Calinisa na 2 beses na sindang binalo na areglaron may kinaaraman sa kaso kan mga missing sa Bungeros. Sinabi ni Calinisa na ang lakdang nangyari kan Hulyo 12 kung saan nag-apod si Charlie Atong Ang sa harani na tawo sa iya para maghagad nin tabang para maisalbar ang mga pulis na akusado. Apera kay ni nagbalo man na magrani sa iya ang sarong grupo na pinamamayuhan kan sarong local chief executive kung saan ang pigranihan. Iyon nasabing harani na tawo kay Kalinisan may kinaaraman sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Dagdag ni Kalinisan, naghaloy panin sarong taon bago niya ini ibinulgar sa publiko dahil nagapalagos pa ang case build-up mantang siniguro naman kan opisyal na daini nangyayaring pagsulsol nin kwarta sa nasabing kaso. Kinumpirmar ka National Bureau of Investigation o NBI na day pa man naipigpaluwas ang International Criminal Police Organization o Interpol na red notice laban sa pugante na si dating Ako Bicol Party List Representative Saldico. Sigon kay NBI spokesperson Attorney Palmer Malyari, kan mga nainot na sa tulo sa kod-4 na semana ang proseso sa pag-issue kan red notice. Di niya masabi umaaraman kunata na haluyan na simbagan ang kahagadan indapon pa ka Nobyembre 23, 2025.
Alagad sinabi ni Atty. Malyari, padagos ang sendang pakikipagkoordinar sa Interpol manungod sa nasabing issue. Mientras na sinabi pa kay Nina na makikipagkoordinar pa man sinda sa giraray sa mga autoridad sa Sweden para beripikaron ang impormasyon na duman nagtatago ang dating legislador. Dagdag pa kay ni pinagtatrabaho na ninda, ani pinadarang o ipapadarang surat sa indang counterpart sa nasabing nasyon. Sa ngunyan, padagos pa man sa giraray ang saindang koordinasyon sa mga autoridad sa Cambodia asin Portugal kung saan enot ng naitaram na nagtatago si Ko alagad dahilan talimitado ang mga ahente asin pondo dahil pasinda nakakapagpadaranin personahes sa mga nasabing nasyon. Para sa mga dagdag pang detalyes, kan bareta sa lado lokal, nasa linya si Kuya Jomar Bien. 8 mga negosyo digdi sa siyudad kan Tabaco ang binisita kan mga empleados at sinopisyales kan Social Security System Tabaco Office Tabaco. Ang kadaklan sa mga binisita iyoan digdi sa merkado publiko, mga tiendahan asin kaunan. Ang katuyuhan kan race run after contribution evaders, iyo ang pagdirumdumon ang mga negosyo sa saindang obligasyon sa saindang mga empleyado na dapat na makumplehan maninda sa SSS sa mga binisita kasubago. Nariparon na ang iba sa mga ini maskihan ni lisensya sa Department of Trade and Industry DAIPA, mantang ang kadaklan iyo anday manag-release pa sa SSS pagpagirumdum kan SSS Tabaco ang mga negosyante ini na dapat na makumplehan nila sa indang obligasyon sa laog nin 15 aldaw ngani na day mai-refer sa legal division asin posible sindang mahampang sa kaso. Yan ang report. Yomar Bien, DCTV. Salamat Kuya Jomar Bien. Balik kita sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Sinugo ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. ang paggamit kan gabos na resources kan pulisya para sa tulos na pagresolber kan brutal na pagadan sa ina na pulis asin sa iyang 8 anyos na aking lalaki. Sa pahayag ni Nartates, pinagtawan niya nin direktiba ang National Capital Region Police Office o NCRPO asin Police Regional Office 3 na iprioridad ang mag-ina na sina Police Senior Master Sergeant Dayan Marie Mollenido asin una residente kan Taguig City asin ang sa iyang 8 anyos na aki. Si Mollenido ang naka-assign sa Regional Personnel and Records Management Division kan NCRPO asin ang sa iyang aki. Ultimong nahiling na buhay kan Enero 16 matapos na ipabakal kan inaan sa iyang kotse. Nakuha na dain ang buhay ang ina kan Enero 25 sa Sarong Creek sa Pulilan, Baliwag Bypass kung saan nakapatos ang lawas kaini sa bado asin ikinaag sa itom na garbage bag. Mientras ang bangkay naman kan 8 anyos na aki ang nakuha sa Sarong Calamansi Farm sa Barangay Malwid, Victoria, Tarlac, alas 2:30 ng pagkahapon kan Enero 29. Nakapatos man sa plastik ang bilog na lawas kan aki kan makuha ang bangkay kaini. Pinagkakarkulong nasa 221.5 milyones pesos kantidad ni mga misdeclared cellphone asin gadget ang nasabat kan mga personahes kan Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG sa Quezon City. Sigon kay HPG Director Brigadier General Hansel Marantan, nasabat ninda ang mga truck sa Mindanao Avenue dahil sa inisyal na license plate asin seatbelt violations. Kanhanapan ng mga dokumento ang mga kargamento nakadeklarar ini bilang cellphone accessories alagad kan buksan ang mga kahon na araman na bako ini mga accessories kundi mga cellphone asin iba pang mga gadgets ang laog kaini. Sa ngunyan na-impound na sa HPG National Capital Region ang mga truck. Pinagtawan man in mga citation ticket ang mga driver kan truck. Mantang nagpapadagos ang investigasyon kan mga pulis, mantang dinara naman sa Bureau of Customs ang mga pinuslit na produkto para sa investigasyon. Formal na ang ipiglansar kan ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2030 na magiging giya kan mga nasyon sa Southeast Asia sa pagpaparambong kan sa indang turismo sa masunod na 5 taon.
Sa ginibong ASEAN Tourism Conference na inatindiran kan mga tourism officials as in stakeholders hali sa pampubliko as in pribadong sektor kan mga nasyon na sakop kan ASEAN, tinukaran mga plano as in an mga kaipuhan na gibuhon kan mga member states para mamidbidan pa ang Southeast Asia bilang saro sa magayon na tourist destination sa kinaban. Focus kan ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2030 igan pagkakaigwan in resilient tourism, pag-empower sa tourism workforce, accessible as in seamless travel, digital tourism, product and market diversification as in sustainable tourism. Kumpiyansa sa Department of Tourism o DOT Secretary Cristina Frasco na dakula ang magiging ambag kan visa-free policy para sa mga mabisitang Chinese para makabawi ang Pilipinas sa kakulangan sa tourist arrivals. Sigon sa opisyal, bako mandato kan sa indang ahensya na balansihon ang tensyon sa pag-ultanan kan duwang nasyon sa pagsasabi na ang sa indang katuyuhan iyon maging marambong ang local as in foreign tourist o tourist arrivals. Inako naman ni Frasco na padagos ang pagbangon kan Pilipinas hali sa epekto kan pandemya mantang pagmidbid o mantang pigmimidbid ang dakulang kontribusyon kan Chinese tourist. Katakod kay ni nagpapasalamat ang opisyal sa proklamasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gibuo na visa-free ang pagbiyahe sa Pilipinas kan mga Chinese tourists as in investors. Kan 2025 uminabot sa 6.48 milyon ang international tourist arrivals sa nasyon na mas hababa kung ikukumpara sa datos bago pa ang COVID-19 pandemic kung saan uminabot sa 8.26 milyones sa laos sa taon na 2019. Ang padagon sa pagbaba kan international tourist arrivals kontra sa ibang datos kan ibang ASEAN member states kung saan nangingenot ang Vietnam sa pinakahalangkaw na international tourist arrivals na uminabot sa 22 milyones. Mabelta ang detalyes kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Balik kita sa mga detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Aminado ang Malacañang na nakakaapektar sa turismo kan nasyon ang halangkaw na presyo kan airfare. Sigon kay Communications Undersecretary Claire Castro, nakipaghuro na ang Department of Transportation o DOTR sa mga airline may kinaaraman sa nasabing issue. Nagkapira sa mga dahilan kan halangkaw na pamasahe, ang paggamit kan mas sadit na eroplano kan mga airline asin paghiro kan fuel cost. Nakipaghuro naman ang DOTR sa pamamayo kan Philippine
Philippine Airlines asin Cebu Pacific may kinaraman sa pagbaba kan pamasahe sa eroplano. Tinawan doon ni Castro nagkasundo ang mga airline na nabawasan ang pamasahe lalo na sa mga biyaheng papasiring sa Siargao. Padagos naman ang monitoring kan Civil Aeronautics Board sa fuel surcharge para masiguro na makikinabang ang mga pasahero. Nag-atras ang Supreme Court o SC sa nainot na requirement na itinalaan kaini sa impeachment. Alagan naggibo nin ibang dahilan tangani mamantinir ang ginibo kaining pagharang sa paglilitis kan Senado kay Vice President Sara Duterte. Inian pahayag ni House Deputy Minority Leader asin ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio matapos magluwas ang desisyon kan SC na nagbabasura sa motion for reconsideration kan Kamara de Representantes na tugutan na ipadagos ang Senate impeachment trial. Sa orihinal na desisyon, sinugo kan SC ang Kamara na tawan ang respondent din kopya kan draft kan articles of impeachment asin tawanan ininin oportunidad na makasimbag bilang parte kan internal proceedings kan Kamara maski panako ana ang kinakaipuhan na bilang kan mga legislador na nagsusuporta digdi. Kaipuhan na dai mababa sa 1/3 kan kabilungad o kabilugan na miyembro kan Kamara tangani ma-impeach ang sarong impeachable official asin maipadara ang articles of impeachment sa Senado. Sa desisyon kan SC na o kan SC sa motion, sinugo ang Kamara na tawan ng draft kan articles of impeachment asin mga ebidensya ang mga kongresista. Ang nasabing ebidensya dapat masuportaran ang mga aligasyon sa gigibuhon na deliberasyon kan plenaryo tangani magamit na basihan kan mga legislador sa pagdedesisyon kung dapat na ma-impeach ang sarong impeachable official o dai. Mientras tanto, ang Makabayan Bloc kung saan kaibahan si Tinio ang nagsabi na sa giraray na masaangat nin impeachment complaint laban kay Duterte pagkatapos kan 1-year bar rule sa Pebrero 6. Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte na haloy nang nagpepreparar ang sa iyang mga abogado sa posibleng pagsaangat ng panibagong impeachment complaint laban sa iya. Sa ibong inikang desisyon kan Korte Suprema, nadagos nang ibinasura asin idineklarar na unconstitutional ang nainot na articles of impeachment. Sigon kay Duterte sa sarong interview sa Netherlands, nagpuuna ang preparasyon kan sa iyang legal team kan ultimong parte kan taon 2023. Ipinagiras man ni Duterte na pinaglalauman niyang posibleng may mga kasong isasaangat laban sa iya taon-taon sagkod matapos ang sa iyang termino. Nangapudan si Novaliches Bishop Teodoro Bacani sa mga miyembro kan Kamara de Representantes na sa giraray na kuahon ang tiwala kan publiko sa paagi kan pagtataon ng serbisyong magkakanigo para sa tawo. You can win the people's trust again, ang sinabi ni Bacani sa iyang homily sa Eucharistic celebration kan Miyerkules na inisponsor kan mga miyembro kan Kamara sa pangingenot kan opisina ni Speaker Faustino D. III. Sinabi ni Bacani na pwedeng puunan sa giraray ang pagkuha kan tiwala kan publiko sa paagi kan pagsisisi o pagbabago sa mindset kan sarong tawo. Nagkapira ang legislador ang pinag-iimbelto sa flood control corruption controversy kung saan nagkapira sa mga ini ang nasaangatan na nin kaso. Nangapunan man si Bacani sa mga nag-atendir kan misa na pagsirbihan ang sa indang mga constituent nin daing pag-iimbot asin may pagpadaba o nadalan pasiring sa greatness. Ipinagirimdom ni Bacani na ang relihiyon Katoliko ang sarong relihiyon din second chances na mahihiling sa pagpapatawad ni Jesus kay Pedro. Ang nasabing Eucharistic celebration parte kan program for spiritual and values enhancement formation kan Kamara. Makusog na kinontra ni Presidente Bongbong Marcos ang mga pangapuda na ideklarar na persona non grata ang nagkapirang opisyal kan Chinese Embassy sa Pilipinas. Sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro kasunod kan nagiinit na world war sa pagultanan kan nagkapirang Chinese official asin mga opisyal kan gobyerno kan Pilipinas. No ang sagot ng Pangulo. Inian sinabi ni Castro kan haputon kung uyan ang presidente sa propesong ideklarar na persona non grata ang mga nasabing opisyal kan China. Magigirumduman na pinag-aadalan ngunyan kan Senado kung pwedeng maideklarar na persona non grata o ipagbawal na magtungtong sa Pilipinas ang nagkapirang personahes kan Chinese Embassy matapos na batikuson asin kwestiyonon ang mga opisyal kan Pilipinas na nagpoproteher sa posisyon kan nasyon sa West Philippine Sea.
Pinagtawan importansya ni Commission on Elections o COMELEC Chair George Erwin Garcia ang mga naging kontribusyon ni James Jimenez, dating direktor, asin tagapagtaram kan COMELEC na nagadan kan Enero 28, 2026 sa edad na 52. Pigmidbid ni Garcia si Jimenez bilang saro sa mga haloy nang naging boses kan COMELEC kung saan nagserbi nin sobra sarong dekada asin naging tagapagpaliwanag kan mga isyong may kinaaraman sa eleksyon. Sa tao kan mga kontrobersiya, naging parte o importante ang papel ni Jimenez sa pagtaon ng linaw sa publiko asin sa pagdepensa sa mga institusyon mantang pigmamantinir ang katotohanan na ang COMELEC may paninimbagan sa mga namamanuaan. Dagdag pa ni Chair George na mundag si Jimenez kan Pebrero 14, 1973 asin nagserbi sa publiko nin haloy na panahon. Nagpahayag nin pakikidumamay ang COMELEC asin pigmidbid ang ambag kaini sa pagpapasabot sa proseso kan demokrasya. Siniguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ipagpapadagos kan administrasyon ang mga napunan ng reforma sa edukasyon asin papakusugon pa ang mga programang mapamaray sa kalidad kan pag-adal kan mga Pilipinong estudyante. Sa seremonya submission kan final report kan Second Congressional Commission on Education asin turnover kan National Education and Workforce Development Plan o NAT Plan 2026 to 2035, tinawanduan kan Presidente ang pagtutok sa sektor kan edukasyon. Kasabay sa mga naipautob kan gobyerno ang pagpakarahay sa basic education curriculum para mas maging simple, learner-centered as in skill-focused. Pagbugtak ni masakol na teaching as in non-teaching positions para mas makapag-focus ang mga paratukdo sa pagtukdo. Kasabay kan pagpautob kan expanded career progression system. Nagbilog ang Department of Environment and Natural Resources o DENR nin composite team na mangingenot sa investigasyon as in fact-finding mission may kinaraman sa pagrampahog kan Binaliw Sanitary Landfill sa Cebu City. Sigon sa DENR ang composite team, pamamayuhan ni Assistant Secretary Norlito Eneran as in kompwesto kan mga representante sa civil society as in academe, kasabay sinda Eco Waste Coalition National Coordination Irene Lucero as in Engineer Janice Hamora kan University of San Carlos para masiguro ang pagiging patas kan investigasyon. Kasabay sa grupo ang mga eksperto kan DENR hali sa Mines and Geosciences Bureau, Environmental Management Bureau as in Legal Affairs Service. Magiging sakop kan senang investigasyon ang engineering as in environmental appraisal kan pasilidad, pagsunod sa Environmental Compliance Certificate as in landfill standards, pagbilog kan rehabilitation plan, paghanap din alternatibong waste disposal sites as in pagbilog kan pangmatagalang estratehiya sa solid waste management. Siniguro naman ni DENR Secretary Rafael Lutilla na paninimbagon ang mga responsable as in masumitir ang composite team ng 5 aldaw matapos ang pagtapos kan investigasyon. Sa ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nagpahayag ning kahandaan ang Federation of Philippine Industry o FPI na makipagtabangan sa gobyerno para pakusugon ang manufacturing sector na makakatabang sa pag-angat kan Gross Domestic Product o GDP kan nasyon. Sigon sa Federation of Philippine Industry, handa silang makipagkoordinar sa gobyerno para makabangon ang ekonomiya hali sa hababang Gross Domestic Growth na nairehistro kan mga nakaaging taon. Sinabi ni FBI Chairperson Beth Lee na kinakaipuhan na i-revitalize ang industrial sector, partikular ang manufacturing na nagrambong nin 2.5% kan 2025. Ginimo nili ang pahayag matapos mairehistro ang 4.4% na pagrambong kan ekonomiya kan nakaaging taon, mantang 3% naman ang nairehistro kan fourth quarter. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta, sa pangenot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Matthew Balyaran. Sa Master Control, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Jerome Nico Martinez. Sa Mega Force Patrol, asin sa pirminindong nakakaibahan na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sa inyong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero